Peb sawv daws na, no peb noj ntshav ciaj na. Hnub no ces nyob xwb. Noj ntshav ciaj thiab. Cov kwv tij peb zaum no ces, tsam ib ob hnub tom no ces mus nyias tsev thiab. Yog, ib ob hnub tom no ces mus nyias tsev thiab na. Sim, Kheev, koj tsis noj ntsa kuv saib tiag tso Kheev. Muaj corona ces peb nyob xwb. Txhob haus ntsis ua mob thiab. Kwv tij na, los nrog peb koom thiab los nrog peb noj thiab. Cov no yog ntshav os, no yog nqaij os. Haus, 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 haus. Haus npias ni, haus dej qab zib lauj. Cov ntshav no tsis nco qab muab kua txob rau. Saib peb tus Đà Lạt no ntshav, ntshav ciaj na. Peb cov no mas yog cov tsis ntseeg amen tsis ua Vajtswv, cov no peb thiaj noj ntshav. Npoos cov tseem, npoos cov thaum lawv ua lawv tseem noj ntshav tshaj peb thiab. Yij cov noj thiab os. Tsis kam mov kiag tiag os. Tsis kam ntuag yom. Tsis kam mov kuv noj qhuav xwb ntag peb no. Nyeem nkawd los nkawd mam kav nkawd xwb los peb mas tsis paub li. Tes no yog ntshav ciaj thiab kees na. Tes no mas peb tseem tsis tau sim kiag tes no. Tes no kuj yog ntshav thiab. Lawv tuaj tos tsam mus. Ib puas los. Yog lawv tsis tuaj tos mas tsam mus. Koj tseem ua ntawv nyob tim peb xyob. Mus nyem, mus nyem lawv, koj mus tsev thiab ne. Txom nyem, mus tsev txom nyem deb. Tshuav Vaj nkawd. Vaj tsis mus los Vaj mus. Peb leeg na. Tej sawv daws na, los nrog peb koom na. Peb noj tsis tau kiag. Peb tsoom phooj ywg sawv daws peb sib ntsib dua na, los nrog peb koom nrog peb noj na.